Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muzib Muharam dari kelas 12 IPA 6. Saya di sini akan menjelaskan bagaimana cara membuat tempelan kulkas berbentuk stickman berbahan dasar limbah plastik. Untuk pertama alatnya, yang pertama adalah spidol untuk memberi bentuk. Lalu ini gunting. Bahannya saya gunakan ini magnet. Satu juga cukup, tapi beli dua. Lalu ini limbahnya, limbah plastik, dan juga menggunakan lem untuk menempelkan magnet pada plastiknya setelah dibentuk. Ya, inilah hasilnya. Sekian dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.